saa sya vilingi wa maũvoo. Masaanĩ ma Africa ya umĩlonĩ wa sua syelilika mwendonĩ wa saa 1:30 mũthenyanĩ wa kyumwa, matukũ nĩ 2 mwai wa kelĩ, mwaka wa 2025. Nĩnaũkethya watinda ata, na ĩndĩ ngĩũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mwene wa Mũteti, na nĩthĩwa nĩ nake Sharon Lindolo kũnengelelwa vilingi kwa nzĩa ya meko na mbesa mboko nĩ maũvoo ala tũmanengie ũito nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na Kalonzo kwasya ethĩwa akethĩwa ĩlevenĩ na Ruto 2027, Ruto ndakamũĩe ũndũ wĩthĩĩtwe ayũyĩa Raila. Rigathi Gachagua kwasya akeethĩwa aineena na ene nthĩ wa kyumwa ũkĩte kũkonia maũndũ kauta ma vata. Muutĩa wa kĩũteti kumana na ũsesei mwonzu wa nthĩ ya Kenya kũendeea kwingĩva, nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa. Na mũyumbe Rachel Nyamai kwenda mateleva matũmĩe lelũ wa Kitui kũthi Kibwezi na ũĩ mũnene. Vilingi wa maũvoo. Woni waku, tũma nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook, Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, mũtongoi wa kyama kya Wiper, Kalonzo Musyoka, yu easya kana ethĩwa nĩwe na President William Ruto makethĩwa ĩlevenĩ kũsindanĩa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ wa 2027, amanye kana ndesa ũmũsinda ũndũ wasindie Raila Odinga. Aineenea kĩsionĩ kya Kimana, kauntinĩ ya Kajiado, Kalonzo nĩwasya kana Ruto ethĩĩtwe aing'ea kula sya Raila, na nĩwaĩlĩte ũmanya kana ndesa ũng'ea syake nũndũ kĩla kĩsese kya ũkũnĩa kula akethĩwa ekĩĩte amũika ma Gen Z ala makamũtetheesya kũsunga kula syamina kũkũnwa. Vaa aithingĩlĩĩla kana akamwenũkya Ruto tene tene. Joseph Kĩtheke na maũvoo. Ati anasema anaunganisha Wakenya. Wakenya ndio wameunganika kusema aende nyumbani. Wangapi wanasema aende nyumbani? Mũtongoi wa kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka nĩwaweta kana ungu wa mwei ũmwe nĩmeũtangaasa ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti, na ĩla ũkũweta ta ĩkamwĩnũkya President William Ruto ũsakũaninĩ wa 2027, vaa aivũthĩĩsya ũneeni wa amwe ma atongoi ngwatanĩonĩ ya Kenya Kwanza ala methĩĩtwe maiweta kana makaĩkĩĩthya Ruto ndasindwa. Vala yu mũtongoi ũũ wasya kana Ruto ndakethĩwa atonya kũya kula syake nũndũ akeethĩwa aitetheew'a nĩ mũika wa Gen Z kũisunga. Nataka mjue, tuko na nia kujiunga, kujiunga kabisa. Wale ambao wengine hamuwaoni hapa, baada ya mwaka, mwezi mmoja, mtasikia matangazo yetu, matangazo. Tutaungana timu moja ya kupeleka Ruto nyumbani round one. Hatutaki atarudie mara ya pili hapo. Wangapi wa tayari kumpeleka nyumbani round moja? Na anasema kuna watu huko wanaitwa kina Sudi, sijui Kamket, sijui nani, wanasema hata kama akishindwa watahakikisha ati hajashindwa. Kwanza mjue kama ni mimi na yeye, mimi sio Raila amezoea kuangusha. Amezoea kuibia Raila, mimi sio Raila. Si namna hiyo? Mimi itaingia huko na ma-Gen Z. Kila kituo kitasimamiwa, kitasimamiwa na ma-Gen Z. Returning officer, kila kituo, agents watakuwa vijana ma-Gen Z. Hata kabla ya kuiba utakuwa umeenda nyumbani. Kama vile tuko na Kalonzo, tuko na Kalonzo katika Wiper, tuko na mtu anaitwa Marwa DAP-K kama presidential candidate, na sisi katika Jubilee presidential candidate wetu ni Matiang'i, yule Fred Matiang'i. Aineenea kĩsionĩ kya Kimana, kauntinĩ ya Kajiado, ĩtina wa kũvika ũthaithinĩ kanisanĩ wa AIC East nene Loitoktok, Kalonzo nĩwaweta kana malika ũtongoinĩ mwaka wa 2027, makavetanga walany'o mweũ wa ũiiti wa SHA na kũtũnga ũla wa NHIF, o vamwe na kũvetanga mũvango mweũ wa kũũngamĩa kĩsomo kya ĩũlũ, wenda New Funding Model, na kũtũnga walany'o ũla wĩthĩĩtwe vo wa HELB. Ndeto syake ikwatwa mbau nĩ mũtongoi wa DAP Kenya, Eugene Wamalwa, na mũandĩki mũnene wa kyama kya Jubilee, Jeremiah Kioni. Idara ya afya inaitwa SHA na SHI. SHA na SHI tunasema haraka iwezekanavyo waachilie hiyo kitu, warudi kwa NHIF. Tunataka hii HELB, hii maneno ya Higher Education Loans Board irudishwe, watoto wasome university. Tunataka kutupilia mbali SHA na SHI. Muliona mimi nimejitokeza, hata ningekuwa former vice president, lakini nikasema itaenda kwa mahakama. Mimi ni wakili, kwa hivyo nitatumia hiyo nafasi ya uwakili kusema hata uwanja wetu wa Jomo Kenyatta hautanyakuliwa na Wahindi. Si tuliwafukuza? Si tuliwafukuza? Mpaka Ruto akafanya cancellation. Kwanza jamaa ako na uoga wa ajabu. Mwamerikani akisema hii kitu ameshikwa huyu, Ruto huyo kwanza ana cancel. Serikali mpya inakuja ambayo itabadilisha sera mbovu ya SHA, turudi NHIF, ifanye kazi sawasawa kwa wananchi wetu. Itoe mambo ya hii new education ya university funding, turudishe ile ya zamani, tulete usawa kwa watoto wetu. So haya ndio baadhi ya mambo tunasema inawezekana. Tulikuwa na kitu inaitwa Linda Mama, sasa nasikia inaitwa Linda Ng'ombe. Kavindanĩ kau Kalonzo nĩumanie syĩko sya ũtekani nyara vala amũika ala meũkosoa silikalĩ methĩĩtwe maiya na amwe moo kwĩthĩwa me oae, vala Kalonzo waweta kana nĩmaendee kwosany'a ũkũsĩ wa kwĩana kũsikata silikalĩ ĩno kotinĩ mũnene wa ICC. Bado tutaenda kwa mahakama tuseme tunataka watoto wetu ambao wamenyakuliwa kinyume ya sheria watolewe wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, ndio tujue vile ya kufanya. Tunawapeleka hata kwa mahakama ya ICC na tunakusanya ushahidi wa kutosha. Hatuwezi kukubali Kenya iharibike, hatuwezi. Gen Z, si wewe ndio Gen Z? Muangalie hawa watu wa IEBC. You look at the commissioners, we can rely on your vetting more than the vetting that can be done by any panel. Nyinyi ndio tunawategemea mfanye vetting. Mkiona wanaleta ile maneno, mfanye ile kitu yenyu. Muifanye na muifanye kwa haraka. And that's not enough. Even when we have the commission in office, mkiona wanaregea regea, mnafanya ile kitu yenyu mara moja. Joseph Kithangi, ripoti ya Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masakũ, Francis Mwangangi, nĩwaelesya kana ena mũĩkĩĩo mũlũmu wa kana mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, akoosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kumana na ngwatanĩo ĩla Akenya maendee na ũmwony'a, aikany'a amwe ma atongoi ungu wa mwavulĩ wa Kenya Kwanza, ala maendee na kũweta kana mũsumbĩ wa oyu ndakauma kĩvĩlanĩ. Aielesya kula sya mwene nthĩ nĩsyo ikamũa, ĩndĩ ti ndeto nthei. Mwangangi aneena kĩĩ kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa avikĩte kyathĩnĩ kya ũthaithi. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini wa Gavana Francis Mwangangi ndaneenea kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa, ũla wĩ Kalama kaũntĩnĩ ya Masakũ. Vaa nĩwaelesye kana ena mũĩkĩĩo wa ndongoi ya kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka nũkwosa kĩvĩla kya ũsumbĩ ũsakũaninĩ mũnene twendete wa mwaka wa 2027, ndaumbũla kana kwa oyu mbaĩ syĩ kĩvathũkany'o niminĩte kwonany'a kwenda kũmũtw'ĩka mbau, na vaitonyeka akasye kĩvĩla kyu ĩvinda yĩĩ. What is the interest? Kula sya Ngema nĩmwĩw'a syangĩe karibu 10 million. Nĩsyo ineekĩaa kĩvĩlanĩ. Woo ũũ mũkwĩw'a mena woo mwingĩ nĩ kwĩmbĩa syendie na maisyosa. Eh? Kwamba ongela 8 plus 5. Nĩ 13. Ati inamba ongela na kũngĩ Sumo Kisii, inamba ongela Western. Kana Wamalwa ati inakeva. Ĩndĩ kula isu so far sinesa kwĩanĩa ĩndĩ. O na ũu o vo, nĩwaleana na amwe ma ateti ala maendee na kũelesya kana mũsumbĩ wa oyu ndesa kuma kĩvĩlanĩ, na elesya ene nthĩ nĩmo me na ũtwi na maũsũngĩo ma kula nĩmo makaamũa kana akekala kĩvĩlanĩ kana akeveta. I'm asking, Because there are sentiments, my fellow Christians, sentiments of some of the leaders from Rift Valley ni zile za kuleta moto katika taifa letu. Hatutaki nchi yetu iangamie. Hatutaki. Huwezi simama in a public forum unasema ati rais hawezi enda nyumbani. Hakuna rais ashawahi serve term moja. So far, any election that has happened, hata Trump wa America amefanya kurudi, alipelekwa nyumbani term ya kwanza. Kenya ni nini? Ni kura yangu, yako, na mwingine, na mwingine, kuleta pamoja, ule ameshinda anakuwa rais. Wasituharibie nchi na wasitutishe, tunawaheshimu. Walichaguliwa, wakapelekwa na kanisa, wakaingizwa kwa kiti, kwa uongozi, waongoze wananchi. Na kuna wengine wanazunguka rais hapa. Nasikia wanasema ati rais hawezi enda nyumbani. What if he is voted out? Anatoka? Nimesikia they were delaying IEBC because they think they can steal votes. Mkituangalia hivi, sisi ni watu wa kuibiwa kura? Eh? Tukiwa hapa nyuma, Kalonzo akiwa mbele na tuko hapa nyuma, tunafanya nini? So, wasahau. Wasahau kabisa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma kanisanĩ wa AIC Kĩmutwa Kalama, kaũntĩnĩ ya Twa maũvoo makonetye ũteti, mwaka wa 2025 no ĩndĩ wĩnĩĩie mwai wa mbee na muutĩa wa kĩũteti kumana na ũthũkũmi mwonzu wa silikalĩ maũndũnĩ ma ũseseei wa nthĩ, vamwe na mĩsolo ya ngwatanĩo ya ateti na syama nĩsyendee kũneneva. Atongoi ma ũlei mekũna silikalĩ kwa kũendeea kwĩkinyĩa kwa syĩko sya ene nthĩ kũkwatwa na kwa mokonĩ ma ala meĩsilĩlw'a kwĩthĩwa maovisa ma volisi, na meweta ĩvinda ya kũvĩndũa ũtongoi na kũmwĩnũkya President William Ruto nĩyĩvikie. Mũsukumo ũũ wĩkĩiwe vinya mwingĩ nĩ kwambĩĩw'a kwa ĩseso ya ũnyuvi wa makomishona eũ ma nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani na ya IEBC, na vala yu ateti ma ũlei meũlũlũmĩlĩĩlya meĩvanga nesa savalĩ kũĩkĩĩthya kulanĩ nene syũkĩte kĩvalũa kya kũvetanga ũsumbĩ wa oyu kĩvĩlanĩ kĩkeethĩwa laisi mũno vyũ. Nĩ livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nake Benjamin Mwaka. Itu na mĩkinyangano katĩkatĩ wa ũlei na silikalĩ kũkony'a ũseũvyo wa IEBC mbya, ũneenany'a ũla wambĩĩie mwaka mũvĩtu nũnasyaie matunda kyumwanĩ kĩĩ. I, Caroline Kituku. I, Fatuma Saman. President William Ruto nũnolotile amemba kenda ma nzama ĩla ĩkũtetheesya kũnyuva makomishona eũ ma IEBC ala mambĩĩie ũthũkũmi woo wa mĩthenya 90 kyumwanĩ kĩĩ, maũngamĩwe nĩ Doctor Nelson Makanda tawe mwene kĩvĩla woo. The IEBC, like all constitutional commissions, must be allowed to function independently, free from political or external interference. As a nation, we must remain committed to ensuring that our institutions serve the people, not personal interests. Na ũtee na ũseũvyo wa IEBC, President William Ruto e kĩkũnĩonĩ kwa ĩvinda ĩngĩ kumana na kũendeea kwa syĩko sya ene nthĩ kũtekwa nyara na kwa me mokonĩ ma ala mekwĩsilw'a kwĩthĩwa me maovisaa ma volisi. Kĩlĩngĩsĩ kya aũme ana anyanya ma mũlolongo kĩimalasimĩthya mũnene wa volisi IG Douglas Kanja na mũnene wa ĩsalũ DCI Mohamed Amin kũvika kotinĩ wa ĩũlũ Milimani kũnengana ũelesyo wa kĩlĩngĩsĩ kĩno. Kuma ngalĩko ya silikalĩ, minista wa ũthũkũmi wa mwene nthĩ Justin Muturi vamwe na ateti ma ũlei matongoew'e nĩ Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka methĩĩtwe mekĩĩte muutĩa mũnene kwa President William Ruto, IG vamwe na DCI maelesya nĩkĩ syĩko ii siendee ũkũsĩĩwa myei kauta kuma President William Ruto athana kũimina. Ũkũlyo ũla ũnatũngĩlĩilwe ĩngĩ kyumwanĩ kĩĩ nĩ spika mbungenĩ ya katĩ Moses Wetangula. IG, DCI, lazima mufanye uchunguzi wa kina na kwa haraka iwezekanavyo. And we sit somewhere claiming that we are discussing matters about the economy of this country. Economy for who? Mr. President, I'm calling upon you now to order an end to these abductions which you promised, killings, extrajudicial killings, and an open inquiry to examine inquire into how these things have been happening. Therefore, I agree with Mheshimiwa Muturi that this country needs to set up a commission of inquiry into the whole matter of these illegal abductions and killing by the state, state-sponsored killings. He cannot be busy protecting Haitian women and children from gangs and abductors 12,000 kilometers away in Haiti, and Kenyan children are being killed like flies. He cannot be too busy running to DRC to protect the Congolese women and children, and Kenyan women and children are being murdered right here. If he is either unwilling or unable to stop this spate of abductions, then he has no business being in office. The first responsibility of any government is to protect the lives of its citizens. Na nĩ ngalĩkonĩ ya ũteti vala ũlei ũendeeie na kũneneva na kwaĩla kyumwanĩ kĩĩ, mũvyũngũonĩ wa maovisi mbya ma kyama kya DAP Kenya, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua nũnatangaasie savalĩ ĩno nginya ũlei ũkwatane na kũnyuva mũteti ũmwe ũla makakũnĩa maleve kũmũtw'ĩkĩthya President William Ruto president wa term ũmwe vate tei. Ateo ateti nthĩnĩ wa silikalĩ matongoew'e nĩ mũnini wa President Professor Kithure Kindiki meweta ĩĩ no nzeve ĩvĩtĩte, vala ala ma silikalĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba matongoew'e nĩ Johnson Nduga Mũthama maendee kũlũmĩlĩĩlya ĩtalũ yĩĩ ya ũlei yĩi na vinya, ethĩwa ĩkaũngamĩwa nĩ ndongoi ya kyama kya Wiper Stephen Kalonzo Musyoka ĩlevenĩ ũnyuvaninĩ wa mwaka wa 2027. Mulembe Nation, you have 5 million votes, nendeni muunganishe. Stephen Kalonzo Musyoka pale Lower Eastern, 4 million, nenda unganishe. Mimi pale sasa ilikuwa sita, nataka nisukume mpaka nane. Sasa Matiang'i waende wasukume pale 2 million. Sasa tukifikisha 15 tuketi. Wacha tuseme tuko na kibarua ya kung'oa hii jamaa. That is the first objective. Let us consolidate our votes, consolidate. Uzuri, payslip holders are 3 million. Na every payslip holder has a minimum influence of two people. Those are 9 million people who have a personal issue with William Ruto. Sasa, ongeza Gen Z. Maneno imeisha, haijaisha? Usitutishe ati rais, a one term president. Pia watu wengine wanatutisha huko jana. Ati our job is to make sure William Ruto is a one term president. That is your objective. Hiyo tu. Just that. And you will have achieved a lot. President Ruto is lucky to be among the five Kenyans who have occupied the seat of President of Kenya. Some 24 years, others 10 years. If he gets five, so be it. Kwoou ethĩwa twenda kwosa ũsumbĩ, wĩmwĩtĩkye. Nyie kondi leo yũka Ũkamba. Ĩndĩ nakwa ve mbasi mũmbĩa atĩ nĩsetela ngamwĩka ingome. Tei matũ nĩmũtavye. Nĩmũmbene? 2027, Raila akaũngama. Nĩmwamanya nĩsyĩsĩ. Na Raila alea ũngama, mũkakũlya Mũthama watũkengie nĩkĩ? Ethwa Raila akaũngama, ethwa Matiang'i akaũngamw'a nĩ Uhuru. Ethwa Ruto, yes, ethwa Ruto akethwa kĩwanzanĩ. Yu nĩenda mwĩke masavu nganga kuma vau yu. Nĩ kenda wĩthĩe nĩmwamanya ĩsemba yĩĩ mwĩsemba mũendete ata. Mũthama ndekwĩa, na nde kĩndũ kĩa, na ndiva nũtetisye Kalonzo kura iyĩtwe nyie. Yaani iyĩtwe kura kasamũ kakweteka, ona ethwa nĩ kwa Ruto mũsyĩ. Nĩ ũsityo kothe na ngũkũ syĩnũkĩte syasya atĩ, wo mũndũ ona ta leo kũnĩ ũsu ake kono wasĩtya. Ndilivoti ya ĩkũmbĩ ya siasa kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Mwendonĩ wa saa 3:30 ĩndĩ maũvoo asu nũkwĩthĩwa wĩthingĩlĩĩlwa nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩamba kwosa ũthũmũo mũnini, nĩtũsyokethetye na maũvoo mbeange. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩany'e viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Siasa nĩ ũndũ ũmwe na andũ elĩ me soko, ũmwe na mbũi, ũngĩ na ngũlĩ. Ve ũmwe ũkũmbĩĩwa nĩ andũ aingĩ, na ve ũla ũkwĩsa kwĩnũka na mbesa. Ve andũ mekwasya Akamba mai silikalĩnĩ, kwani nyie nĩ Nzaluo? Hatukukubaliana na Ruto ati tuwe na serikali ya mseto. Hatuna mseto. Ũteti nĩ ũndũ ũmwe na kũsyĩma, lasima wĩkale ũteete makenge. Vai kĩvathũkany'o kĩnene kya siasa na kũtha. Ndwaĩle kwĩlĩĩla kyonthe kĩla wĩ nakyo na kũmanya saa sya kũkola kwĩ vata. I will be loyal and faithful. Rigathi Gachagua has committed crimes. That is the threshold. Please leave me alone. Nĩwaĩle kũsisya mũno ũndũ ũkwoseka andũnĩ ũteũvũthya mũndũ o na wĩva, na ũimanya vai yĩka ya ũvũthĩĩsya. I have almost become a lonely voice in the presidency. Before you tax us, give us jobs. Siasanĩ nĩ kũmanya kũthima nzeve na kũnenga andũ kĩla mekwenda. So Kenyans, if you hear Ruto will be one term, you begin to say, "Ataiba, atafanyika namna gani?" It will not happen. Mbaĩ ĩno ĩnambĩĩe ũthĩ mũndũ mĩtĩsya akw'a. Asisya development ĩla nĩmwĩkĩte myaka 200. Asami nĩmesĩ kana kwĩkya mbeke nĩkwendaa ũtũĩka na akili yĩ ĩũlũ. O na ngewa ya kwasya nĩenda ũtw'ĩka running mate ya mũndũ ũũ, ngewa ĩsu yaĩle kũekana nayo. Na Raila akaũngama ĩngĩ, naitũ tũkaũngama, na Ruto akaũngama, na akooka namba itatũ. Ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba yĩ o na atongoi, andũ matonya kwĩkala nthĩ makeka planning nzeo. Mũtongoi witũ, tĩisianĩsya na tĩitetheanĩsya wĩthĩe nĩtamwongela lato. Mheshimiwa Kalonzo nĩwaĩlĩte kũete leaders ya onthe. Tũsisye ĩkũmbĩ yĩ kyaũ? Komana na Erastus Kĩthũku wa Nzomo nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 3:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩu yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapoint. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kale kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kasee, ĩtambya kwa ĩtambya, kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo. Nĩtwasyokethya mũsyaĩĩsya mwendwa. Ũla ũnaĩ mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua yu nĩwaumbũla kana nũkwĩthĩwa aineenany'a na Akenya wakyumwa ũkĩte na kũnengane mwolooto mweũ ĩtina wa kwĩthĩwa aneenanisye na ene nthĩ mwainĩ wa 12 mwakanĩ mũvĩtu. Aineena ũthaithinĩ ũmwe kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kauntinĩ ya Murang'a, Gachagua nĩwaelesya kana akatavya ene nthĩ kĩla wĩthĩĩtwe aikũnĩkĩla ũtongoinĩ mweũ, kya mbee kũvetangwa kwa ndĩvi sya nyũmba sya thooa mũnini kana housing levy, vamwe na mavalũa ma ndĩvi kana payslip, na kĩla ũkwasya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza ta yĩthĩĩtwe ĩyũyĩa ene nthĩ. Octobius Mbithi ena maũvoo. Mũnini ũũ wa tene wa mũsumbĩ aineenea ũthaithinĩ kĩlĩonĩ mbunge kya Mathioya kaunti ya Murang'a, aweta kwĩ wakyumwa tũendete nũkethĩwa ainengane livoti kwĩ Akenya kũkonĩa mawoni ala wĩthĩĩtwe aikolany'a nthĩnĩ wa mbũmbano kĩvathũkany'o sya kwosa mawoni ila wĩthĩĩtwe alanĩtye kuma mwaka mũvĩtu. Nilikuwa nimeahidi ya kwamba by December, by January 31st, nitakuwa nimesanya, kwa sababu maoni imekuwa mengi sana, na nilikuwa nafikiria ni watu ya mlima peke yake watakuja, watu ya Masai wakakuja, watu ya Kisii wakakuja, watu kwa Nyanza wakakuja, watu ya Western wakakuja. Nikaona hatutaki tuwafungie nje. Ama mungetaka tuwafungie? So tukaona tuchukue maoni kwa kila mtu, na bado ninaendelea. Kwa hivyo nimechelewa kidogo, lakini tariki 9, Sunday coming, ndio nitakuwa na nafasi nitoe ile interim report ya yale maoni nimepata, ile interim on Sunday jioni. Na tena hatutaki kukimbilia kwa sababu hatutaki kufanya makosa. Kya mbee kĩla Gachagua ũkũweta silikalĩ yũkĩte ĩkanenga mwanya silikalĩ ĩla we mwene ũkethĩwa nthĩnĩ nĩ kũvyaĩa ĩtheka koti ũla wĩkĩwe Akenya wa waki wa nyũmba sya thooa mũnini, koti ũla wĩsĩkĩe ta housing levy, na kũseũvĩsya Akenya mũsaala ũla we ũkũweta ũsũnĩtwe vyũ nĩ silikalĩ ya Kenya Kwanza. And the new administration we are working on, our first responsibility will be to rescue the payslip. It will be to restore the dignity of the payslip and the payslip holders. So mi nataka kuuliza wafanyikazi wote wale wako na payslip, both in the public and the private sector, much as you are suffering, much as you are having a difficult time, iko matumaini mbele. We are going to deal with this situation politically. Zile kodi kama hii ya affordable housing tuitupilie mbali, turudishie mfanyikazi hiyo pesa yake, akajenge nyumba yake kwa nafasi yake. Gachagua nĩwathingĩlĩla kana ũkwati wa nthĩ ya Kenya ũtheetw'e nĩ kũlikĩlĩĩlwa kwa mĩsaala ya Akenya nĩ silikalĩ na kũtuma ngalama ya mĩkalĩle yambata mũno, atũla mũtĩ silikalĩ kwa kĩla ũkũweta ta yĩthĩĩtwe ĩikenga Akenya na kũmavena kĩla kĩnini metĩĩyutĩa vandũ va kwololoesya mwene nthĩ mĩkalĩle. Bottom up economic transformation agenda ni ya kuweka pesa kwa mfuko ya kila Mkenya. Instead, ile kidogo walikuwa nayo kwa mfuko, serikali ikaingia kwa mfuko ikatoa. Si ndio ilifanyika? Maũndũnĩ makonanĩtye na Akenya kũtekwa nyala na kũawa kwa ala meũkosoa silikalĩ, mũtongoi ũsu aweta no ũndũ wa mana President William Ruto kwĩthĩwa ayĩlitya kana no kwĩw'ĩa tei ene nthĩ ma nthĩ ya DR Congo kumana na kaũ ũla ũendee nthĩ ĩsu, o esĩ nesa nowe wĩtĩkĩlĩtye ũsangili na syĩko ii sya kũtekwa nyala kwa Akenya iendeea. It is pointless, Mr. President, for you to pretend to be creating peace in DRC when your government is abducting and killing our children. It doesn't make sense. That is pretense. How are you concerned about the insecurity in DRC when under your very watch your government is abducting and killing our young children? Serikali imetafuta criminal gangs hapa wachafue hapa Mlima Kenya, knowing very well ya kwamba hawa vijana hawatakubaliwa na vijana, na wanataka hiyo vijana wapewe pesa walete fujo, Ndio vijana wetu wajipange, wapige hawa, ndio watuchekelee Wakikuyu wanapigana. Kama sasa walikuwa wanapanga ati watume hapa kuharibu kanisa. Sasa vijana hapa wakajipanga. Lakini hawakukuja na wamefanya nzuri. Because that they should not be misused. Ndio wakija wapigwe na vijana yetu. Sasa rais akikunywa maziwa pale na watu yake ile inaitwa mursik, wanacheka ati Wakikuyu wanapiga. Kwa ngalĩko ĩngĩ, Gachagua aivũthũanga silikalĩ maima kwa kũtũmĩa naĩ ilovia sya mwene nthĩ kwonga ene nthĩ ma ĩlembeta ya Mount Kenya nĩ kana kũmevaasya kwondũ wa kula sya mwaka wa 2027, vandũ va kũtwaĩĩsya maendeeo kũtũmĩa ilovia isu. Nĩ ũla wakany'a ene nthĩ ma Mount Kenya mamanye meosa ilovia syĩ na ũvuku. Wale tumeona ile hoteli imefunguliwa pale Ikulu na ingine Karen. Watu wanabebwa hapo, kila mtu ngiri 10, 10, 10. Nendeni mchukue pesa. Lakini mkuwe careful na hiyo pesa. Sababu hii pesa ni damu yetu ya watoto ya Gen Z. Hii pesa ni ile ingenunua madawa. Kwa hivyo wewe ukienda Karen ukipewa 10,000, kwa sababu huwezi maliza peke yako. Ukifika Embu, ita marafiki, mkule hiyo, hiyo pesa isifike nyumbani. Inaweza dhulumu ile pesa yako umetafuta na jasho. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Octobius Mbithi. Twĩkĩlanĩlya kaũndĩnĩ ya Kitui, mũyumbe wa Kitui kya Ĩtheo, Doctor Rachel Nyamai nĩwenda mateleva ala meũtũmĩa lelũ mũnene wa Kitui kũthi Kibwezi kũtũmĩa lelũ ũsu kwa ũĩ mũnene nĩkwĩthĩwa na ũtwai mwaĩlu wa ngalĩ na kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũsu na kũola iwango sya mbanga ila ikũsĩĩwe lelũnĩ ũsu. Kaki aineena na andĩki ma maũvoo nĩte mathayũ ma ene nthĩ aingĩ, vala wenda ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũsu kwĩthĩwa me metho na kwenda ene nthĩ elĩ ala matiwe nĩ thayũ moo kwĩsĩla mbanganĩ ya lelũ kĩsionĩ kya Mosa mavikie kũnengwa aki yoo. Onesimus Kyalo nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Ĩvindanĩ mũvea wa kũlũnga ũseũvĩku wa malelũ manene ĩlembetanĩ ya Ũkamba Kenya ũendee na kwĩkĩa mawonany'o lelũnĩ mũnene wa Kitui Kibwezi no kana kũolanga mũendo wĩ ĩũlũ wa ngalĩ, mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Kitui kya Ĩtheo Rachel Kaki Nyamai nĩwenda ene nthĩ na mateleva kwĩthĩa me ngũnũ lelũnĩ ũsu kĩthitonĩ kya kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũsu. Valavala ũũ witũ wa Kibwezi Kitui Road nĩ valavala mũnene. Ũũ ti valavala wa Kitui South na ti valavala wa Kitui. Nĩ international highway. Na kwa kĩtumi kyu, nenda kwĩa andũ maitũ, wĩkĩla valavala ũũ, sisya ngalĩko syonthe, nĩ kana wĩthĩe andũ maingĩ menendeea kũkongewa vau. Namo mateleva, nenda kũmakũlya methĩwe me careful. Kũu nĩ rural areas, na andũ aingĩ menamba kũkwatya kũtũmĩa valavala sya lami mũno. Kwoou nenda kũmakũlya, o namo methĩwe careful na makyeka overspeed. Ũneeni wake nĩwaweta lelũ ũũ nũminĩte andũ aingĩ mũno kumana na mateleva kwĩthĩwa maitwaa ngalĩ kwa mũendo wĩ ĩũlũ, vala kyumwanĩ kĩĩ andũ elĩ kuma wodinĩ ya Kanga Kyatũ nĩmanavikie na kũthũmũw'a ĩtina wa kũkonywa mbanganĩ ya lelũ na kũtiwa nĩ thayũ, vala Kaki wenda ũw'o watiwe no kana mĩsyĩ yoo ĩvikie na kũkwata aki. Twĩ na andũ elĩ manakongiwe vaya valavalanĩ. W'o kwa kweli, andũ asu manakongiwe mane ũtee wa nzĩa. Ĩsu nĩ ngalĩ ĩnatie valavala yathi ku. Na kĩla ndonya kũkũlya nĩ kana andũ asu nĩmaĩlĩte ũkwatĩĩwa, nĩ kana ngalĩ ĩsu nĩ na wĩkwatyo kana ĩnena insurance, nĩ kana wĩthĩe andũ asu mathayũ moo namo meenaa mana. Ũũ ũkĩte ĩtina wa maovisa ma kũsũvĩa lelũ Kenya kũweta kana lelũ ũũ wĩthĩĩtwe wĩ mũisyo mũnene na kũweta kwĩkĩa mawonany'o ma malelũnĩ kũsiĩĩa wingĩ wa mbanga syĩkĩtĩka nthĩnĩ wa lelũ ũũ. Ene nthĩ ala meũtũmĩa lelũ ũũ namo mendeka kũkinya vala vaĩlĩte matekũlika lelũnĩ no kana kwĩvetanga na mũisyo wa mbanga. We are concerned with the accidents being reported and the life being lost. So we are bringing together all the stakeholders to see to it that we reduce this road carnage. And the three areas we look into: public sensitization, starting with schools, markets, replacing of signages that have been vandalized, and again moving the market traders away from the road. So we are looking forward to collaboration from all the key stakeholders working together. We make sure we maintain the integrity of the road. Ripoti ya Vilingi wa Maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũisonga na mbee kumana na ũvungũlu wa mũuo kwongeleka isionĩ sya Matũngũlũ na mũno wodinĩ ya Tala na mawĩthyũlũlũko mayo, yu MCA wa kĩsio kĩ Jackson Ndaka nĩwakũlya minista mũvĩanĩ wa ũsesei wa nthĩnĩ va Kenya, Kipchumba Murkomen, kwĩkĩĩthya kana maovisaa ma volisi Tala nĩmanewa ngalĩ ĩngĩ ya ũsesei. Ndaka aweta kana kĩsio kĩĩ kĩendee na kwĩana na ngalĩ ya volisi ĩla yĩvo nĩ ya tene na mavinda maingĩ yĩthĩawa na mathĩna o na kũkosa mauta, kĩndũ kĩla kĩtonya kũtuma ũsesei na mũuo wonza. Anena kĩĩ ĩtina ũkomana na ikundi ya amũika yĩla yĩ kĩeleelonĩ kya ũkwatana vamwe na makundi angĩ kũthesya soko wa Tala. Vaa MCA aimakũlya amũika kwĩvathana na syĩkalo sya mana kana itindo ila syĩkũete ũsangĩli na mĩtuo ĩngĩ kũũya Tala. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Jackson Ndaka aweta kana mũuo isionĩ sya Tala nũendee na ĩthĩwa ũinyiva, na nĩwe vala maovisa ma volisi makaendeea na ũkwatwa mbau na kũnengelwa livoti nĩ ene nthĩ isionĩ sya ndũanĩ. Vaa endekethya kwongelwa kwa ngalĩ ya maovisa ma volisi no kana kwaĩlya maũndũ ma ũsesei. Ĩngĩ nditũngĩa volisi itũ mũvea, nĩendee na ũthũkũmi mũseo. Ndenda mũndũ ũkũ criticize polisi, tũmanenge ample time na tũimanenga information nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ketha ve vandũ vaendeewe naĩ nĩma capture kana nĩmakwata ala mekwĩka ũseleka ũsu. Kwoou nye ngũlya, na ndikũlya waziri witũ wa security, Bwana Murkomen, the police station has no vehicle. Ndĩ ngalĩ. And we have been appealing to you since 2022. We are asking for vehicle. Kindly, can you provide us with a leased vehicle ya vaa station yitũ ya Tala? Ndakaendeea kwongela kana ndamũka sya maovisa ma volisi yĩthĩĩtwe yĩũkũmĩlwa nĩ thĩna mavinda kauta, na mũno masaanĩ ma wĩoo, na ngalĩ ĩla yĩvo yo ĩmwe na yĩna mathĩna ndĩtatonya ũkomany'a isio syonthe sya Tala. Nũndũ tũte na ngalĩ, asikalĩ maitũ movement syoo is very limited. Ona saa ingĩ wĩsa ĩthĩa maina mauta. Kwoou yĩ tĩkũlya ĩ, nĩ kenda tũ enhance security, kindly twamba ũnengwa ngalĩ. Provide us with enough security officers, they are going to achieve the desire which they have to achieve. Akomanĩte na ene nthĩ aya mena kĩeleelo kya endeea na ũkwatana nthĩnĩ wa maũndũ kĩvathũkany'o na mathuthi ya mũika kwĩvathana na itindo kana mĩtuo ĩtamatethya na kwĩkony'a na maũndũ ala matonya ũmaetee maũndũ maseo kana maendeeo. Aiweta kana itindo sya vathei na sya mana nĩsyo syetete maũndũ mate maĩlu wĩvo ũsangili isionĩ sya Matũngũlũ. Andũ me ready kũthũkũma within our municipality, Tala Kangundo Municipality, so service syoo ti limited within Tala town. So ketha no ũenda o service syoo, you can reach them, na ndikũlya anake ala angĩ ma mũika. Taeka nĩtũkwatana ta anake aa na angĩ mũnoonie maituta soko, tũkakwatana na tũyĩyunya ũng'ei wona mũnini, na andũ anake maitũ wona mũndũ ndavĩvw'a mayĩsa kũvĩvw'a. Anake maitũ onthe ma Tala, tatai mũkwatane ta anake aa, na mũyĩka mũfano wa anake aa. Ana andũ mũndũ ũtiĩte wĩa wake, akoka ambĩĩa wĩa ũngĩ. Hii ni side hustle. Ũkai mũkwatane amo. Na very soon, nĩmeĩtha makĩandĩka proposals, different proposals kwa different organization makwate funding. Na ĩla mambĩĩa kũkĩla, ũkasya mbona tene atwaanangania na andũ aesa kuma ũkai kũkwatana namo. Yu is your high time. Ona kau nĩona yo mbasi nĩyaondoka. Mantho anyanyau mũkwatane, nũndũ ĩyaa nĩona nĩyatia kĩlĩndĩnĩ yu ĩyathi. Sasa, so, kĩla kĩvo. Kĩla ndonya ũkũlya wanarika ala angĩ me within Tala, maikambĩĩsye ũthi ũmantha opportunity. Kĩla ndonya ũmakũlya nĩ ma create opportunity. Nũndũ wambĩĩsye ũmantha opportunity, wĩkwatya wĩsĩ ũmantha mawĩa. Kwoou kenda nũtonya na wĩna wĩ able, sisya kenda na ũndũ ũtonya silya wambĩĩe ũ create opportunity. Ĩsa ĩthĩa maisha ĩtwasonga, twambĩĩsya kwa ĩntha nela positive attitude ya kwala kw'oko. Na saa isu wĩna moko, wĩna akili, wĩna maaũ, nũtonya ĩsilya, nũtonya ũtembea ũka create opportunity. So, nĩ ĩvinda ĩseo. Kaũndĩnĩ ya Masakũ, kuma Tala nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Kyathĩ kya kũtanĩa kũndũ kĩlwa kũla kwĩ syanda kana World Wetlands Day nĩkyatwaĩĩw'e mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Wasya wodinĩ ya Kĩvũũ nĩ Mwingĩ ya Katĩ, kyathĩ kĩla kyatongoew'a nĩ minista mũvĩanĩ wa mawĩthyũlũlũko Kitui John Mwendandũ. Minista ũũ nĩwamathuthya ene nthĩ maendee na ũsũvĩa mawĩthyũlũlũko, aiweta kana silikalĩ ya Kitui ta yĩendee na kwĩnza mĩng'eto wodinĩ syonthe no kenda kwĩkĩĩthya nĩyokitana na mang'alata. Lina Mũsangi ena maũvoo. Tunza mazingira kweli. Tunza mazingira. Onena ĩtina wa kyathĩ kĩĩ na kĩla kĩ kya ũtanĩa mũthenya wa kũndũ kũla kwĩ syanda kana World Wetlands Day, minista ũũ wa mawĩthyũlũlũko kauntinĩ ya Kitui, John Mwendandũ, nĩwaĩkĩĩthasya ene nzĩ kana silikalĩ ya Kitui nĩvikĩĩte kwĩnzĩa ene nzĩ mĩng'eto mbee wa 200, kwĩanana na watho wa Gavana Julius Makau Malombe ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na ũvandĩlĩku wa nzeve. Ithyĩ ta kaunti tũtongoew'e nĩ His Excellency Doctor Julius Makau Malombe ta gavana. Katika manifesto yake aĩtye enda kwĩka mĩng'eto 2,400 katika ĩvinda ya myaka 5, nĩ kenda kĩla ward vatonyeke toma kwata mĩng'eto 60. Kũvika vu nĩtwĩkĩte mĩng'eto, kwa nĩsĩ nene ngũtavw'a na andũ ma water mbee wa 200 kĩla vandũ katika wards ino. Department ya environment nĩyo ĩcoordinate ya climate change, nayo ĩna kĩlungu under FLLoCA kĩkwĩka mĩng'eto. Na vaa Kĩvou nĩtwĩkĩte mũng'eto kwa Karũngũ, ta ũu twona wĩte vakuvĩ milioni 400. Mĩng'eto ĩtĩ kwa FLLoCA mbingĩĩa milioni 2 kũvika milioni 3. Kumana na mbũsĩ mbingĩ kwĩthĩwa syĩndee na ũng'ala nũndũ wa ũvandĩlĩku ũũ wa nzeve, minista ũũ nũkũweta mĩng'eto ta ĩtambya ĩseo ya kũĩkĩĩthya ene nzĩ nĩmakwata kĩw'ũ ũndũ ũmwe na ũtwaĩĩsya nĩma ya ũng'ithya katĩ wa faida mbingĩ sya mĩng'eto ĩĩ. Ũalyũku wa nzeve na mathĩna ala maatĩanĩe naw'o. Thĩna ũmwe mũnene vyũ kũũ Africa, Kenya, na tũkyũka Kitui kwitũ nĩ thĩna wa kĩw'ũ. Na kũu katĩ climate change o kũla ĩendee nũnyaasya mbũsĩ, nũndũ wa mavinda maingĩ nĩtwanangĩte mothyũlũlũko maitũ, na no nginya tũmatũnge. Mĩng'eto nĩ, ndonya kwasya, ĩtambya ya mbee mũno kũtetheesya kũmanza kĩw'ũ kya andũ ala me vu vakuvĩ, na kĩw'ũ kĩu kyeethĩwa vo, no methĩwe na tũmĩũnda tũnini twa kũvanda mboka, kũvanda mwee, iwa, nyeki, nĩ kenda ĩse kwĩthĩa twanzĩa kwa address kana kũpambana na ũvyũvu wa nzeve kwĩsĩla kũnenga andũ lĩu. Yĩngĩ, mũng'eto nũsiĩĩa mũthanga, kĩla twĩtaa mmomonyoko wa udongo. Nĩwaweta kwĩthĩwa na mĩradi ya kĩw'ũ mbingĩ ta ĩtambya ya ũkwata mbau mawĩthyũlũlũko ũndũ ũmwe na syanda kwingĩvanga na kũtetheesya mwene nzĩ kũveva nzeve nzaũ ũndũ ũmwe na kũkitana na mang'alata. Ithyĩ taitũ kwa county, kuma twaelesya His Excellency na ethĩa nũkwenda conservation, nũkwete kĩlele kĩ kya mĩng'eto mũno. Last year tũnaĩ vandũ vetawa Ngomano. Ngomano nĩ Zombe Mwĩtĩka, vala ũsĩ wa Thua ũkomanĩte na ũsĩ wa Mũi. Ĩsu nĩ wetland nene vyũ. Na wasisya kĩ history, yani kĩ historia twasyoka ĩtina, kũndũ kũla kwĩ Ngomano, kwĩ Matiko, nĩkw'o twavandaa iwa, makwasĩ, syĩndũ ila kũte mbua, na tũkĩĩthya vau. Na mũng'eto ũsu nĩtwaendie tweethĩwa na andũ vu. Kuma tũma ku, tũvandĩte bamboo mbingĩ mũno. Tũkavenza sample ĩla ĩkũnenga andũ kĩw'ũ, nũndũ mĩng'eto mbingĩ ĩsu ya mbũsĩ ĩ kĩw'ũ kingĩ, lakini kyendaa kĩsũvĩwe nesa. Kuma vaa wodinĩ ya Kĩvou Mwingĩ ya katĩ kauntinĩ ya Kitui, ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. Tũisonga na mbee, amanyĩw'a ala matonaa nthĩ kuma sukulunĩ wa Thika High School for the Blind nĩmaseng'isye andũ ĩtina wa mawonany'o ma inengo syoo sya ũsũnga, kwina, modeling, kwĩka mathaũ kana acting na spoken word, katĩ wa inengo ingĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya mawonany'o ma inengo. Aineenea kyathĩnĩ kĩĩ, mwalimũ mũnene sukulunĩ ũsu, Lydia Kyalo, nĩwaisye mawonany'o aa nĩ ũtũmani mũnene kwĩ nthĩ yonthe wa disability is not inability. Nĩwathingĩlĩĩla vata mũnene wa sukulu ũsu wa kũĩmĩa inengo o na kwĩthĩwa amanyĩw'a me na mathĩna ma kĩ-mwĩĩ. Numbers are number 1 to 18. DJ. New curriculum, that is the CBC, is activity-based, talent-based. It explores on the individual talents, and one of the talents is in music and those arts areas. So that is a curriculum that is allowing the learners to express themselves in their various gifts. Wanafunzi wasioona ni kuona tu hawaoni, lakini kitu chochote kile kingine ambao wanafunzi wa kawaida wanafanya, pia wao wanaweza kufanya. Tuko na challenges ambao wanafunzi wengi wanakuwa hawana confidence, na kwa hivyo wanakuwa na talanta na wanapotoka shule, hiyo talanta tu inapotea. Lakini siku kama ya leo ni siku mzuri ambayo wana expose. We are able to identify their talents, alafu tunakuza hiyo talent, na pia baadaye hao wanafunzi tunawafuata na tunajua kuwa, tuna ensure kuwa they are using their talent katika ile njia mzuri ya kuweza kupata mapato. Kulaumu pengine society kwa sababu wakati mwingine watu hawajui kuhusu hao watu wanaoishi na ulemavu. Wakati mwingine society haijui, bado hawajafundishwa kuhusu mambo haya. Na wale ambao wanajua wanatupa nafasi, lakini kuna mahala ambapo pengine tumetengwa, tunahitaji nafasi zaidi ili tuweze kufanya performances, pengine kama ni in clubs, in churches, in places, you know, kwa sababu wanajua kwamba, "Oh, if you invite me to your event, I will come and do things just like that other person can do, and maybe even better." Wajua, kupitia hizo nafasi ndio jinsi tulivyo, wanasema, "Ah, kumbe huyu mtu anaweza kufanya hivi na anaweza kufanya jambo lolote," kando na pengine haoni, hasikii, hawezi.